Chi'n ymuno â ni rwan fel mae yr Cneifio yma bron a gorffen yr oen yma ar stondin rhif 4. Rhys Lewis ydi hwn, lawr â hi, ac i chi gael deall pwy arall sydd yn cystadlu. Ar 1 mae Morgan Smith o Gymru, ar 2 Iwan Hughes o Gymru, ar 3 Sam Harvey o Loegr, Rhys Lewis fel sonies i ar 4, ar 5 Phil Buchanan ac Elgan Roberts o Gymru, ar 6 Elgan Llystyn, chwedlonol Elgan Llystyn yn fanna, ar 6 oedden ni ar hyn o bryd yn edrych ar 5 ac yn gweld Philip Richardson yn gorffen i oen, taclus dros ben, mewn â fo i'r gorlan, a rownd â ni rwan, i gweld Sam Harvey di hwn yn mynd rownd y glus na. Sam Harvey a lliw hael da, yn siŵr o fod wedi bod yn cneifio defed allan. Elgan Llystyn ydi hwn wedyn. A'r gogleddwyr yma wedi bod yn brysur yn cneifio defed ers misoedd allan ar yn bryniau a'n mynyddoedd ni. Yn chi hogi'n cry ydi hwn, ac yn gymeriad a hanner chwarae teg iddo fo o gwmpas ardal Brincir na. Wastad yn bleser siarad efo'r bechgyn ifanc yma, glywed i hanes nhw, a dwi'n falch iawn bod nhw'n rhannu i profiadau efo ni bobl gyffredin, os liciwch chi, sydd yn dod ar stori a'i hanes nhw a'i cystadlu nhw yma heddiw i'r teledu ac i'r byd mawr os hoffech chi. Dyna ran o'r peth yma'n hyn. Mae hwn yn ddeniadol i bawb. Mae yna gynulleidfa hollol amrywiol allan yma yn studio y bechgyn yma wrth ei gwaith. Yn enwedig hwn yma'n hyn, Rhys Lewis ar 4, yn daclus iawn ac yn gyflym rwan yn gorffen yr oen yna. 1 ar ôl gyda fo. Dwi'n meddwl mae yna 4 ohonyn nhw yn y gorlan, so mae'r 4 allan gyda fo. Rhan fwy o'r lleill ar 3, so mae'n debyg iawn bod Rhys Lewis yn mynd i gyro ran cyflymdra yma'n hyn. Os cariad ymlaen fel ydi o, ac os geithio ddim cic. Ac wedyn dyna ni ar 5 wrth i ochr o nesa ato fo o Loegr fel Phil Buchanan yn cael hwyl ar un o'r eto. Dyna chi ambell i gic fan hyn ar 2 yn poeni Iwan Hughes yn colli'r chydig bach o reolaeth, a mi welwch chi beth yw canlyniad hynny. Rhyw un streipen o flaen ar ôl ar y corff yn fanna, felly fydd o'n cael ei gosbi rhyw chydig bach am hynny. Ond wedi dweud hynny, mae'n bosib iawn bod o ddigon cyflym i oresgyn yr trosedd bach yna, y marc fwrdd yn ei erbyn. Dyna ni ar 1 wedyn, golwg sydyn ar Morgan Smith yma'n hyn yn tan agor y bol ar ei ddafad gwytha. Iep, a Iwan Hughes allan, a 4 allan fan hyn, mae Rhys Lewis wan yn dirwyn i ben i ddafad gwytha. Gawn ni weld ai fo fydd y cyntaf i orffen, os a fawr rhyntho fo rwan a Sam Harvey o Loegr ar stondin 3. Pwy ddydd i tybed yn gorffen gyntaf y tro yma. Mae Rhys Lewis yn mynd lawr y stodiau herio. Mae rhyw 2 drawiad yn gynt na Sam Harvey sy'n nesaf ato fo. Dyma fo, 1, 2, 3, tyd yn ymlaen wan, achos mae hwn yn mynd i olygu lot bod ti'n gorffen pwyso fod trwy'n coch na gyntaf. Dyna fo wedi gwneud Rhys Lewis y fanna, y cyntaf i orffen. Llogolchiadau iddo fo. Mae'n a ni wedyn chydig bach ar ei ôl o y mae Sam Harvey o Loegr yn cael chydig bach o gic fanna, colli reolaeth jyst ar y diwedd. Hwna'r ddigon hawdd yn ei gwir, achos wyn ydy'r rhain cyfeirch hwnnw bethau digon bywiog ac anoddi'r rheoli dyn nhw rioed wedi cael ei cneifio o'r blaen, ac felly yna fwy o her os rhywbeth. Iwan Hughes ydy hwn wedyn yn rwan yn mynd lawr yr ochr ddwytha yna ac yn cymryd i bwyd lle fan ni'n wneud siŵr nad ydy o ddim yn colli reolaeth ar y diwedd. 1, 2, 3 rownd y gwmpo na, gobeithio bod wedi cael y tansail yn iawn ar yr ochr gyntaf. Bwtwm coch iddo fo, ydy mae o. 5 wedyn, dyma ni, Elgan Llystyn wan yn dod ar yr ochr ddwytha yna. 1, 2, dan y cesel na, troi'r hantys o'na, wneud siŵr bod o'n glanhau dan y cesel cyn agor i allan wedyn, a symud yn ôl. Mae'r traed yn gwneud lot o waith wrth Cneifio, cofiwch chi, a gynta llongyfarchiadau i Elgan Llystyn, ynta yn codi fyny ac yn edrych ar y sgorbwrdd. Wedyn, nôl â ni i rhif 1 i weld Morgan Smith ynta yn dirwyn i ben yn daclus dros ben. Botwm coch iddyn nhw gyd, a llongyfarchiadau da iawn. Blaen â ni, mwy o gystadlu i ddod.